6 күні бүгін. Міне жан сүгіріпте. Қой қат қат суықтан. Мінекей көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған ғой. Оо, мынаны қараңдар, Алматы. Табақ соққыз. Түндегі аязды қараңдар. Оо, екі қат қат қалған. Оған жерде. Не деген аяз. Ах, снег, ты шкам, бабр, не гемин, гемин, чувак. Ах, шчангрик. Ах, ёп, твой, мой. Не, беген, аяз. Теки, видимо, ты вылез, угу, как палмы кинез. Сонда, бр, не гемин. Мландай аяз, көргөн жокмун, осы уақытқа дейін, мландай аяз, көргөн жокмун. Қашып бара жатқан ақ бүгін қатып қапты. Жылы